We barodo falta. Criei barodo, eu vou falde. We barodo falde. We barodo falta. Criei barodo, eu vou falde. We barodo. Mama no mandiwe, goro no mandiwe, jiwiwanu. Trove watrana goro beji maisa, trove watrana goro beji maisa, mama no mandiwe. Panyao de cambio, dinomako. Jengeloyo minomako mami nene srefi sabi taki libita midondro tuego minomako año de cambio. Sabe da pele, sabe neni na camera kadoro. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goedemiddag, allemaal voor de persoon de bakalisi vandaag 29 januari 2023 mensen. Ik ben Ginoviënt, obja man Ginoviënt, dan obja die na kantasie obja en in de titi. Mi wan baro dape po de, wan biodi, te upote, de fesu radio, fesu televisie, na fesu telefoon, de da passi, da oso, de da pa watre, de na busi, so an fune piki wiri, po de me baro dape wan bigi odi tapa dedi tapa sonne bakana di sa de mate abo de neti. Me baro di na nefa tata, obia gara Akomfo chimang, kabra prove, dat na mi, so me baro di. En me baro di taki, mi piki fu piking, mi piki fu grong, mi piki fu busi, mi piki fu loktub, mi piki fu liba, mi piki fu sabana, e baro di ini wan bigi sama sa dalon tu, fu mi anga de wan fu no sa dalon tu no de anga uno kos don ati a program Akomfo na wisani, e me ju wala mala grani nanga lespeki nanga saka. Fasi mensa. Bransisa. Koblo cheese te kwa chiblo eva, ala tak cheese o veri te ma te kwa chiblo eva. Grani. Ti te baro di baya lespeki grani tiki konti de tu ina program Akomfo na wisani ako baro di lespeki nanga saka. Fasi bransisa. Lespeki. Aso na me baro ala mala lape na strana kondre na para na koroni nikeri salamaka bobo broko pondo dari tabacha langa tabacha Stumal Island uyaba kondre ala depresi me baro wan bigi ori te na para pasi dape ya fa weg weti santir redi doti
len tutu da pena bakasandere ala de pernasi vier kinderen allemaal met baru een bigi odi poudet die de tapasonde bakana disi en daarbij baris maar pena la tour passi rango passi kweeklus even zeker winti wai van kanonweg ala de presi da pena baru een bigi odi sunny point met baru een bigi odi ala is maar pena in a foto da pe o zuidwest odi odi me baro wan bigi odi ada me barales ma odi da pena in Frans Guyana Celine Veroniki odi odi e da me frigota Europa no da me barales ma pena ini para besa na kopa dashi ba na titi dashi na daarom e gappa gibi en alles besribi de kirbi en so me barales ma pena in Holland country da pena in Rotterdam Groningen Wageningen Arnhem Zwolle Lelystad Hilversum Utrecht Groningen mikadat ba Bemre is pena in Bemre odi respecti ang sakafasi en ala res marape in België Orlando Kathleen Patrick odi fafunda pen ala Daniel ala res marape na in België en Consuela odi mitjes rape na in België me barang bigi odi da pen ala respecti ang sakafasi en da groet ik ook iedereen dan zo in Frankrijk Beels ang de chimpen odi ang bayo odi na abra fe na pe na ini Frankrijk mensen. En de bieden maar vergeten alles is maar in Europa met baron. Bigori samen no carne, 3 seconden, Zwitserland, alles maar ze atemi, lespeki, grani, nanga sakavasi. En vandaag groet ik iedereen die verjaardag was. Mijn verstero een bigi brada. Samen op een bigi verjaardag par Pledoe zaterdag. Dat is Glenn. Meneer Glenn, brada Glenn. Zaterdag een bigi jari. Verleden week, brada. Sisa. En alles maar sabi afjaren, paar zo de afgelopen dagen. Me verstero alabala en misa punyang uprodo o geniet. En dan me verstero no. En dan me actie de awansa da oso ang alespiki fatata. En de wansa da toso u kombetre essentie baka mindri o lobby wang. En de mensen die sacha de lobby wang gwa sabana mi e kondeleru fu wie jaso na radio kuya Akomfo en a program Akomfo na wie sani me kondeleru allemaal na bestaande mensen. Odi mensen, tide wotak abra Sede Sama e frede G Akomfo, kotak is mij tak winti, kotak is mij tak afko 3, VOODOO is mij frede jatori dat ma wotak atori dat we leggen uit Sede en fa atori dat is dombra na sisa. Maar me want te wotak ibra sisa baga usabo sani no frede noti im lobby srefi. Dana asani lobby srefi brivi tapi srefi brasa yus srefi ana trovi faya luko ana trovi fay de ana trovi ifna wiri tapi ede ana trovi no sokron ana trovi fi mangri ana trovi fi bigi ana trovi if faya waka ana trovi im lobby srefi. Want Sede if no lobby srefi small lobby. Want ai bigi luko na brasa sa no tego masani. Alastani ai bigi na you. A beginner you and a beginner no one smart. If you a chari srefi tak young emi blaga young emi brun young emi Apollo flakana machine emi disitati. If you geboren zo, dat probleem de. Dat im lobby srefi. Maar if you kies flaka dem gol kusala flaka. Maar if nana tata chari so konta pagronta pu e de krons ala ifutu kro ala sostani sangayo. I moest teken fade. I no so bigile bigi in teken fade. I yesit in teken fade. Omdat Sede, na so you kan grow tapu. If you want to change that you mar, then you know de sumana kota kishino. You de want trachino, you de want tra asset, you de want tra John, you de want just robot. You know, and then dape wansane o mopa uitju o bigi grona in you because vanaf uchi a bigi yabis masang then go and it's my years my tede ala so no se tak ya yes bigi no so bigi e de bigi i fatu i mangri ala so sani dat is maar de chili si de kota ke de libis maar disi e chara san kom e chiwans e chasan negativiteit maar ano negativiteit maar afas fades me chare kom wan potasan le kon drigi sani jas alibis pa disi i bas da mene tak chine mene tak bigisma ma alibisma because te we tak sani we tak abra libisma
Altijd suku broko wan tralibisma. Anatrobisma. Altijd suku mek alibisma atibron. En dat you know, like libisma, zo'n tele vanaf klein af, je charasa in you. Maar ik zoek voor poren weg en ik zoek taki, na somide, ik accepteer taki, mi loop misrevi, kom tja misrevi van mi de, anatrovi van mi luku en mi mooi, of mi no mooi. Ik versta. En als dat mooi en no mooi. Nou, sa libisma meki. Voor zo voor me kwatra, want je bent mooi hoor, je bent mooi. Ja, mooi stio, ik you know, power, ik heb het zo. Ja, cola, batra, you know, ala. Is een manipulatie. Nou, een manipulatie. Nou, een manipulatie voor make you denken dat je boomerang aan trouwen. En if je roken aan sanati, dan je een probleem aan je srefi. En dan je laf je srefi en je sari srefi en je mekwan sanitaki o de in een negativiteit je. Want dan je tsuku kan de soms maar ik keer de srefi, soms maar ik kod de srefi, soms maar doe alla sosan aan de srefi. Je verstaan? En dan de praxis dat je, no was me no lobby tapagom tapo. Maar, mek sma lobby tapagom tapo, im lobby srefi. If you no lobby srefi, fast pa lobby. If you no brase srefi, suba ko brase hori. If you longi srefi, ik denk trouwens no longi srefi toe. If you hori srefi wan fasi, ik denk trouwens no go luku, asbarati yo, adema basi ya, ina bomo ya aspayaron. Avas wel, de asma, me frede jeng. Maar als dan zei je met je srefi, omdat je vrede je srefi, dan heb ik trouwens vrede je srefi dat praatje. Daarom moet ik gewoon staan in jaso praatje. If you look de libisma tapagron tapolisi, if you go tak pelukung, tak je if you look libisma altijd wan de tap tradibisma. Altijd wan libisma pensan tak juan tak abra wan trawan. En als dat no boom, ana boom brana sisa. Asana di emek taki agron tapu de sotide. Agron tapu luku bruya. Alas mij suku wan hou vast. Je verstaan? Maar hou vast, if je nou hoor je snel vast voorzie, je nou mango tekwa hou vast na wat trouwen. Je verstaan wat ik. En dat ina asani taki, soms maar no sabi fa wat trouwen te. De no sabi fa amang abdape bawa usang nga vrouw. Ano sa fa vrouw dape anga de thinking en yan anga dringi ma de absal taki ay ina shi de chinchi ina shi. De nenya de pina. De pina. De disi ina sha de che wakalek lauma. Maar je sabasma pulu, maar je taxa abrasma. E basta. En dat na asani sang no boom, teno sabi, I bilma ere een BMW. Hij zei drugs, hij energie. En ik ga ook aan mij, dat man ik ga ook aan vrouwen, ik ga ook dus daar also het ding. De energie de biggie wat je zei, like, hij na drugs, dus dat drinkt drugs, mij ook bij drugs, hij. Dino sabi kan de aman of een vrouw roken om een jaar in het buitenland. Of aman en roken na osso of een vrouw en roken na osso. Aso ame meke money. Maar direct, bam! Nou direct een negativiteit. Direct nou een donsa niet op het tapasma. Je verstaan? En dat na sani se heeft sa in Akomfo. Bransisa. Dat heeft sa taki. De met taki. De afkodri, na so afkodri na shi. Hedi da bonu matan kenti. Hedi de disi dati. Hedi, de waswatra. De wisi. Ino siya todo. Ino siya fa-chip de look. Alas sari may tagi. Kaya ati sabi yo, Pilibis ba ipapakali sa'yo? Pilibis ba ipapakali sani meki? Ibas na, pwede ba ipapakali sani? En asante echt solisi. Frappant en grappig, als zo grappig, maar nog grappig. Ik sabi zei, met lafu, omdat als zo grappig, maar nog grappig, omdat zij luku braci sa. Eflibisma, sabi, sang na Convo, dan de abba het trapel. Naleki, a kerki de, a moskee de, a Senegal de. If you no go aan de luku, en go verstaan, sade mij toe,
Fade me bigi, sade me bigi. De no sabi fa kerki. De no katak abra kerki. I verstaan. En die no katak abra kovo. Maar wala mala sabi, a Bijbel na een story, na een verhaal. I verstaan, la me te kennen fasi. Maar sami wan taki, het zodanig de man go go na kerki e go luko abra a Bijbel. Sede de man kan kon chiso ko ina konvo, fasi ko luko sana konvo. Sana sa eigenlijk. Maar moet ik gewoon staan. Is je de kerk man? De man sap 100% sana konvo. No one no mek dan wan tegen wan lauw. No one. Alla de kerkis man, alla de pastor, de dominee, de man sap sana konvo. Zo weet je dat. De man sap hem kan de moro mangayo. Moro mangayo. Omdat zeiden, volgens de man beginnen asan dati. De man beginnen de srefi. De man ko sap den srefi. En ko sap tu srefi, im ko sap konvo. Im ko sap se chario. Im ko sap fa isdom. Je verstaat toch? Dat de meiko deed dat ja, in bribi in konvo. Want de na afkodre. Maar na leide me leid. Alleen van tegen te brada. Als de man begin, ko studeer a Bijbel. De man eigenlijk de trek de terug te gaan ko sap sumana ding. En het de werkelijk voor go en volg a Bijbel. Je verstaat me rasis dat. Als je vat die moeite. Dat de meiko tegen los aan. Omlaag de man. En look. If you know sap over Akomfo toch, branches dat. En Akomfo nou gemakkelijk sani. Zij dus mij vrede voor Akomfo toe. Omdat zij wan losani de pe a bigi voor Akomfo a te je sheng a jezi taki nou moeilijk sani. Omdat zij je ziet maar ik go denangan de go jaren en jaren uit dat elukutak jong. Mi go bigi asanati. Mi go bigi asanati mi mode mi heli bilang bezig asani se. Obra na si sa no. A bigi sani san je sma de bezig jaren in jaren uit. Na dati familie angatanga noete e gwa sabana e gwa busi goteki bakru nanga yorka. En mo aksu mo asani bra, us don't know da mo teigo asani si. Amoro bigi. Sani sasma ego obia kampu na obiasma. A probleem komt taki a probleem sante na bakru nanga yoka. Kir VOODOO. Niko taki 80% desma say long. Ala tengo abonu makampu, na obia makampu, na sma san familie, san de ouders no kan no ete gotek sani, dat de sanati danga desma en desma no ma fen yebi, de ga na Piet, na Klaas, na Joe, na Robert, na Carlin, en dido desma dis elong, dat desma elokutak Jongen. Alla die des maar die zei, mo pa Holland te comprei. De comprei de condis dati. Alla ja die de comprei. Susan. You know sabi. Dat je not kan go en tak abras marati. No. Want in een sabi, sa asme ik doe, sa asme suku trawa, e preji de kovo voeding. I was dat trawa, e preji da bakru. Trawa, e preji a yoka. Maar asan, sa e satu de, zei des mij tak abras santu, omdat die Willy bisma, une bari taki ai me go play ya bakru fumi. Tu edu au nodig, ai allemaal moes weer ready kwara. Weer no wan weet, so sorry do weer. Tai edang weer dit toe. Tegis ma gewoon me go play ya me go play ya conforme. En dan komen samen play ya bakru. En bagalat ba me play ya la de conforme. Klaar Kees. Ano sam kibrik en dat look no en dat en make is maar taxani omdat smano sabi sa je do en asande metak ya ojo ala konekri klakis ala konekri en something
Desma ele beetje de egi familia im kona pre mo juala kontre pre. No te a família tá que um abagro fa família ba ko como play jeng. E basta. Da so desma sang no sabi. Da le ko sabi tak oh na ja Akomfo ai play Akomfo dati ai play. Mateo go play ya kromanta he pronta ku sabi. E me go play ya kromanti. Me go bio kromanti pre, me go ju kromanti pre. Terus ja bakro. Sede a kibri pa kokolate. Mena sa adaram a konve kisuno to. Adaram a konve plango tumsi. Omdat Sede unoang bekend taki na dati en daarom libis me uit tak abra taki Akomfo no boom afkodri no boom omdat die wie lobby tego op bepaalde Akomfo en tego op Ayorka toe. Maar asang dati pura tabu, de metaka tabu, pura sa dati na uno. Pura sa dati dati sma ma confortang dati no mo gona pri dati mo tego sa Fransisa. Fu alla grappigheid. Minasap if wan funu ba gona wan bakru pri. Wan pri san de boom taki asma de bona asma sabakomfo asma domo na Akomfo da asma ego japri. Mensa na leuk, na falo, na lafu, jongen, zo lafu. Na lafu. Na echt lafu. Echt wan toneel. Wan bigi toneel. En dan heb je trouwens zijn konto. Jongen, aye presi China, zo laf, te tori da se chako. I was dat. Maar te no sabi. En to nooit gona wan. Dai na kata kabre. Im tapi mo fo. Mina sa fade. Ma radu alamalaan, ma tegu alamal taki, u gona wan. Everman u roko uit, gona wan, en da je fade. Solicits mij mexan tumzi de duala lo lances dan rosso se. Ma man u roko uit voor een bakrope. No vrede. No vrede, omdat Sede ana leki wan kromati play, na leki wan apuku play, na leki wan inji play, na leki wan ala kodre play. Luku, manipulasi sa libis ma potau tapu na vrede. Ja, nu tjere de ma play wan chinege play, nu tjere de ma play wan bakro play. Maar as dat in play wan etera, want if you play ide wan sabe, if you bigi anga de wan sabe de before. In bigi anga bakro tuto. In play bakro tuto. Omdat Sede, if cabra de bakrute. Hoe verstaat toch? If cabra de bakrute, en bakrute altijd. Want solicits man, sabi dat de Akomfo de altijd. De mij vrede, je man, asana toen stapo. En daarom, asana tito, voor Akomfo, sma vrede die Akomfo, omdat te we dusari toch, we go kibri. Wasi tani ti doro la wasi. Was mau shunu. Te de hudi stan apan date. Amang go tingelingelingeling. Amang da en fare en koprosani. Amang snap ne fare kare ne fraga. Amang bigi takko ina de pa so. Dem deki tak fa amarat kan doen. Da minoma doen. Sade me shen. Sade me shen te konkrabasi go disi dati. No shen. Shen. Omdat Sede na yusani. Ano no as pasani, ano taki go te kwasani. Okay, de familie go te toch inom shen. I was da. Inom shen na was if so lang ine go wis dede juan trawa. So lang ine go diko olo juan trawa. Inom shen. Mikismas dat so libisma ayo opo dat what you see the Muslim
Wis padama dat a yurufa ma begi ma teken en mata ma poteng ni sa strata ma na poteng ama kinde ma begi. Anaso? Anaso we looking. Ame begi era. Ma beta opo mo tak. Aina so ogre drapo. Ma make we go na nga krabasa. Aina ogre do dape. Isi asa asa sa we libisma edu to. So libisma. Direct na negativiteit. Direct. Maar teres mais dat we doen furu ko we shen srefi do sa mos do. A negativiteit o tap direct. Aso woman tapus ma mofo fu mek libisma shitaki a afkodri sa de kar afkodri a Akomfo san sa we do ano wan negativiteit is a positiviteit na mitu na unutu na unsani na misani. Daarom weer Akomfo na wisani. Dat betekent de Akomfo na you because if you ne follow you Akomfo, if you ne wa capacity for you Akomfo branches toch? If you ne brasa you srefi hori. If you ne lob you srefi. If you ne lukut sa trawa o tak abra you. A denki, say de des mo tak negatief. Say sare mo praxeri. No. Tres srefi. Omdat say de branches you do sang you must do je srefi. Suma okon do sare must do. Suma go do asanji you. Uno zou dat a beste way voor doen sani. A beste fasie voor doen sani. Dat doe je srefi. Dat doe je srefi branasisa. Te you do. You san you srefi. Sa you kan do. Want say het op branasisa. Archibo. Na you mo for. Na you ano. Na you comfort. La ding okon fu dwaro kutiyo. Dat tede kon waka kon pede mopo kon fukos na panga yu fu dwaro kon. Na moro bon sani. Asa de taki really bisma lobby taki wansma mus doen juno. Wansma mus do disi. Branasisa. En dat zijn toen we loop taki minus sa familie doen. Maar dat fire tak alla day. Fire score you ching alla day. Je verstaan? Fire bor alla day. Fire krimi also alla day. Ete krimi. Adesana ti big luku. En dan shita ki wachte jongo. Asani shongo. Akowere de no. Kade you nou denk san waka go ome obia presi. En dan ilas ome money, ilas ome ting. En dan nou, ik kon op een punt nou dat je me weeri. Dat zei je af en toe op Brazil. Je af en doen. En go denken. Alla de sansa you do, alla de passes you waka. En tanga deti de inofe na yepi. De im go takanga you Akomfo, take you krabasi. Want krabasi nga watra nga chimalasi of chinsuku watra. Nou, bigi sanika. De sonte una sabi. En als eerste sta je moet go acties revito. Sumanami. Sumanami. Sami shison. Sami firi. Sande bigis masa e wakana mi tegimi. En sami afronto. Je verstaan? En na dape asa e konto brasisa. Zolang you no go see, you no go spend uit sumana you. Conchita kyon mi hafu brasa, mi srefi hori. Mi hafu lobby, mi srefi. Mi hafu bribi, mi srefi. Da alla de rommels dat is mij taki ja, afkodri disi duivelswerk dit. Fa san je bribi in you srefi contra een duivelwerk, contra een afkodri. San eva bakru fu mi grandpa be abi e baram tapu. En e aksimi wan teri. Sane fu go je wan teri. Wana embe deda bebe ji ala family money koni abe waka na ala mala jide. Da sana mi no adami. Da sede mi nam luku fe. Sede mi nam je wan pretinya.
Sede mi no ka je wan dansi. Want alasan sam da lontu nono de sa me luko. Tangi fu en na engine de. Anga de tra Akomfo. Na engine a push. Want kan even nou bij de jima push mi bij daar baka ete. Overstand dat met ik op brandsta. En daarom televisie mij contacti ja. Afkodre na nga fodu sani na awan slakte sa na dibri sani. Dan je moest ook wisten dat ik wacht die abakro voor mij kan passen ik jim alasan amana wa di dibri jongen. Dan actie zet dat wacht die. Amana di dibri dat betekent mina dibri. Di dibri toe. Maar samen doen zo slecht, dat is mij kami di dibri. En sana di dibri, samen betekent di dibri. Want even als samen betekent di dibri, dan you know, kan go pas award naar je toe. Je verstaan? Want di dibri, no, want wat samen betekenen. De majoa betekenis, omdat na deze even wat met controle dati, dat is je. Maar di dibri, nou hoe im shen gewoon wanneer. Gewoon wanneer klaar is gewoon een klaar aan een story. Es maar dat ay want di dibri, je din dibri, je din dit, ay mi mag. Dat is maar dibri maar di dibri. Na in you ay maar di dibri. Maar samen doe slecht sa june, kan je doen maar slecht daarmee. Je doet slecht because je kan met die dibri, dat betekent je bent slechter dan ik. Want dan nooit je boko kan me want die dibri, if je nou stap staan aan die dibri, if je nou put it in je verstaan, if je nou put it naar je woorden, sa je want make me sabi san dat taki. Want je tak maar wat die dibri, dat betekent kan je maar forma, maar kirma, maar die maar dat. Je verstaan? Dat betekent humor op bi, ogri moro dan me. Je verstaan maar dat is dat. En dat in een niveau, libisma, altijd de wan kon en de wan push you go in wan oko. Je verstaan? De wan push you oko, de wan make you do sade wani. No. De fa, icha wan fare iga winkri igo bij wan telefoon. Je wil ook van telefoon, je wil lees toch van telefoon en rokoto. Possibly giro ka telefoon toch? Ano so? I buy one new wash machine. You go is possible wash machine ero ko. You know, go bigi throw a clothes in, put soap in. Da iluko pa an ba de o bibi. Next sa. Io stato. And that na asani. Teno sa asani im go leer abra asani. And fu leer you abra srefi. Because sorry want to pass it. Maar emissori de passie aan waka passie. Want soms maar ik kan tegen A, maar de go do B, C, Z. Je verstaan? Want voor volg je schrijf je branches aan. Ano aan bigis aan ja. Voor artist schrijf je. Ano aan bigis aan. Want zo'n te praten alasan bigi moeilijk. Nou. Na lekfai yo poten ini dit tak asam moeilijk. Na lekfai tak via doen moeilijk. Voor me of ashade moeilijk. Maar if je no go probeer. If je no go probeer fa yourself tak amang no you know man doing. En do kuno asam tuto. Sa motego brasi sa. Abribi sa ons am inusrevi. Ano tak te kwa krabasi ti de troe watra. Therefore wa bakawa manit asamus chente. No. Once we isa ko luku tak O me yari mi sorry so. Dat no ti de pas iko sabe. De wan concept you want make me veranderen ti desrefi of Tamara? No. O me yari mi bari for so. Dat ti de wan me kon veranderen ti de? No man. No. O doing de kon voor doing. Maar you know, moesto denk ik taki. Para mensen, kool watra, want al faya. Ano tak faya, maar alweer mooi tide. En dat na, te o mek foto toch? En te ook na, ook si tak Ala restansa de man bete mi tak Akomfo disi, Akomfo ogri, Akomfo disi dati. Isabi to mi wasem puru, mi do disa man.
De kan vinden uit dat no jong. Sande maar betei me na fosina so lau sani, so lei sani. So were de sani. So were de sani. Yo me brasa cover is sorry yo. Ai na cover is becha mi freiko alla presi so. Na embed na inabusi di mi bede inabusi da awas mi. Maar des maar betei me dat mi doet zo. Isha tori to brasisa. Dat tonta ki solicito. Na libisma, toch? Libisma sonte, pardon. Libisma sonte, e potsa isma ede, e fromos ma manipulatie. Manipulatie van bigisa niet op basis, nou gevaarlijk zijn. Maar hij hangt aan you af. Want te was maar tegen de vawe uitmit op basis, toch? Unum tek alasan sa met unum go tek tak au tek alasan dat ay na so asan de so na bekas na brafino tak so en na titi tak so. No? Go kruder go ju kruder na de ko fu en daarom tak al de to. Te me kot luku to bransi sa. Te titi mina titi na mi. Te we kot luku hè. Na same shi dat motegi ju. En sa de konvo e sol you e sol mi a dat motegi. E de como fui ne sol minuti, mi no mantei noti. Every time that me kiss wa inge baram koko. Maar de dami, de me luku jiju, mi no sha ingi, motei mi no sha ingi viara. Mi no sha no sore srefi. Sera no sore srefi, mi no sabi. Ma mi no go tei tak, ai ye kiss wa ingi so, no mi no leiji you. Mi no leiji you, mi no tegi lau. Omdat zij de adena a convo voor you en adena you voor you waka kon nam tapo. Je verstaan? If you waka kon ang ala de kon van a ouro ang kapu ang nefi ang alasani nam tapo, toch? Da moshi sade convo voor you o make me shi. If they don't show me, me no shi. Wisi kang ouro ang go ang alasani nam tapo. If a convo tak no o mashi sonomo dati. Claro. En na sanati bribi. Unom waka na ngawasa inu ede wa manipulasi ede taki. Ai. Ye kis ome so kon want luku no kom take bom. Ye kis so me sani want ano kon ve kis you. Ma ika obia ta ke kis so me kon. Tamata ke kis so me kon. Dapat ika mai leji you. Amaka benga 20 kon vo you benga 10 benga 7. Amai lika leji you. Ana konvo kishu, mana ye kisde. Sama te you. Want konvo e kisi libisma. Ano libisma e kisi konvo. Je verstaan. En dati, na wan bigi manipulatie staan. Jule ki libisma, yung purisref uit asanati. Omdat if je no purisref uit asanati, je ab later las en je kon later en je draait dat kitak. Ay afkodit na, konvo na afkodit na. Ram je si walos me long wakker kitak ki konvo na dibritati. Isabi to. Maar des masai long wakker kito. Dem actie srefi tak wacht jong. Jaren in ben je naar de Ibellombaka konfi bewas om je wat plotseling. Ik kon tegen met dat je jong libisma. Ane go. Dat betekent guasabana. Ino kan tron, ino kan change. E wan libisma tak agwa kerke a change ai leegi yo. Ai leegi srefi. 100% ai leegi srefi. Because sumana you. Ye tang sumana you. De konvo ai tanga you. De konvo ne gono apresi kan tro ala sani kan tro. Ikan wasisre pour ala sanesti ikan tro ala gudash. De konvo ne gono apresi. E wan bakru de. E va kirfo de a kirfo tanga ye va kromanti de a kromanti de va ingida ne gono apresi. En je tankjes boskopo. En in wat tegen is met dat jij krijg je dromen meer, ik droom niet meer over die. Je liegt. En dat is na een manipulatie aan solibisme ook contact. Ja, mijn kerk is maar ik ben heilig, de mij kan wel weer bieden. Ik doe niet meer afkoderingen, dit zijn afkoderingen, zijn duivelswerk. Hier is mijn Bijbel, ik geloof in de Bijbel, ik geloof in God Jezus Christus. Wij kan geloof in, loco maar met dat pas niet dan. Laat me hierin. De matake je hebt God en je hebt Jezus Christus. Van je kan een brief op toe gado. Gado aan Jezus Christus. Fa.
I verstaan. En dan tak I wakti. Ame tak kwan sana peong. Ya gado, ya Yesus Christus. Ya Yesus Christus me din kwan gado tu. Fai kan din tu gado. I verstaan. Isha from to. Isha from salisma e pot libisma to. En dati no bigisani sang yule libisma to Francisa. Tede me tak yung konvona dibidi roko. Te actuellement sana de sansa ye do. Wanneer in haar Bijbel schreef in een mag dienbeelden toch. Maar dan zeiden ze maar op om dusu beelden in alle de kerkie. In alle kerkie. Rooms-katholiek om dusu beelden de Maria, Christus, Magdalena, laat het op beelden. De mij op dat toch zeiden. In haar Bijbel schreef in een mag dienbeelden. Maar de mij op denk. Usha a wegi dat toch. Wanneer tak aan een boom, wanneer tak de dwe. Maar dat temi kon nangami krabasi, nangami sekseki, nangami wetimi herfesansa. Ay na siya dibri, ay na siya. Suso dibri roko na afkodri. Omdat de no sabi. Of zo'n ten zo'n de play no sabi en de no want mek trawan sabi sa na abung te you e bribi in you srefi. Is er iemand dat toch? Want het demand is no. En daarom kutaki in elkaar op een konvo kerkie. Omdat kerkie, want solibisma probeer op een konvo kerkie. Maar in een op een konvo kerkie bikasi konvo kerkie ne bestaan. In een lukusa atrawan abi dat je go tutu. Lik van trawan tak de script konvo buko. Because Bible did that, they want to make it. A Bible nou een verhaal. Wat kon voor boeken, die want kon voor ede. En op het die want boeken, Gio. Want als dat ook gevallen kan de. Want lolo no de, want to smash up no vader kan go teki bakro na yoka. Dat de man ko a koven no ko leri a sabi thing. Dat fayu kan waka en vreet op water. En dan staat fire fasi dati. Brada, nou maar masani. Nou maar maar geval. A geval. O ja geval basam sana Haiti to. Tade Akomfo do. De biggest mado. Sana na tata jidens ma Haiti. De jida koni fu fede wet mato. Ma bakara ti sare ma duange. Ano de man wang. De Akomfo san libisma be abi. Slaaf ting. Before slaaf ting. Sade me doang de Akomfo. Hoe ze even shit op YouTube toch? Sade me doang De me proranga ding. De me proranga ding. In plaats van de man. Take de Akomfo. Fu chaden srefi na fasi. Chade kon fu yeding waka den pasi a rustig fasi en a tranga fasi. Maar no, de mij programa de. Tamai pare kis dise bara de kontak na fasi. De kis dis de kis dati. Ko van furate ara. You ko van go stories matak ai mi kan do this mi kan do dati this dati. No. In Chinese even rustig en doe zij hem zoeto. Dat maar dat niet. En bribi. En branche sa. Jullie klibisma toch? Altijd denk ik dat ik mina boons maar mina ano ko una tak boon boona ogri mina bribi na sana timoro. No. Yabi you fa yeshi asafa de. Ta ati na branche sa. Ati wa moitoria. Je moest altijd lukkie schrijven dat in jongen. Maar grond tap. En daarom, maar grond tap uma. Met gang, met tranga. En daarom met ik altijd, moest gava jus schrijven. Maar gava in boom wasi. Tem tak boom, anom taki suku
So wan trawa taki I bigi more of I dat wat. No wan span no bigi more wan trawa. No wan. No wan obia bigi more wan tra obia. No wan kovo bigi wan tra bigi more wan tra kompo. No wan yoka bigi more wan tra yoka. No. Want tam temonchi doro. Te you denki ta yoka praksira a bigi atra makti ta monchi doro fesi na natata. Saudo. Want obiaman, te shua obiaman snapo don. Don tro obiaman. Na neva na natata ja makti hudu ini wan sa samusudo. Dat te wan bakru op wan yoka waka konda wan play ogri. Da waka doro mit you. Leka rechterhand van natata. Da eneki koti. Aka dusa wani eneki koti. A ogrifen tap komtake a ogrifen tapu direct. Na disi de sanisi son libis mano sabi abra Akomfo abra obia sama. Te sons ma shi obiama dat ai a oblikter. En ja des mamoni ina sha also say bom. Ades mamoni say licht op. So te son ta de true. So te son ta true. Maar so te son ta no true. Omdat zeiden en de loopt dat I am not the next what. I am the next one. Mi be goning. I be my mi srefi. Mi de kopo mi heavy more ta. De kopo mi heavy more. Inoshi. I be my do next. Loss of lauder. Ici de sans service met takita. So te so ta true. Taki a obia bava obia ma pedego no de noti no de what. Maar so te something. Kanda libisma godape. En a ganga traprak seri sa obia sama o jeng o tegen. Maar dia obia mano tegen sa wanyere direct so a obia no boom. En lukuno. En dat na wasani sa libisma no sabi. Teye miki de woord dati, je taki de woord dati. Je afrontu na tata je afrontu a obia sama, je afrontu srefi. En je kies pai. En daar lukuno. En dido daarom kan de sonte asmana te waka no man fen je pino presi omdat sede. Ini en cabeça a praxeri taki a ye moro trawa. En dat te je waka nga san dati in je ede. Boy. Nou we see. Nou ogri. Nou een tapu you srefi. Ja toch? Want dwing je go fes op je maar later. Probeer dat met een machine. Dan ben je dat ai in een shit. Dan adoro mi bigio mi. Maar if je be bigi so, say de go na op je sama. If je bigi so, say de you do you zijn you srefi. Say do you. Maar in een man dwing en de op je sama no man she not tegen you, omdat je srefi tap you srefi. Na de san say takai mo. En dat dit op branche is dat. Nou bigi sani. San soms mij taki te de no sapsani. Want atras sani toch. You gonna wa obiasma toch. You go para meso. You gonna wa obiasma toch. En a obia e taka na you. Maar e taka na you maar I ede de hele matra presi. I verstaan. Je denkt satra obia ma betegi of obia oma betegi taki. Como luko tem ma fasa ni. Como luko moto, maluko fo tem ma sana tiara. Maluko fo o me mi wasti wa tratu. No, ene goso. Ene goso. Eva obia te taki o was wa matra in te kawa matra. Omdat zeide a obia dat yang atra obia ne ko wang. I verstaan. En dat na a negativiteit san libisma e mek in de srefi. En de potent tap trawa. En dat na sanisa libisma e frede Akomfo. Libisma e frede de metake a blaka kulturo. Ana blaka kulturo. So libisma son crioro sama e praxer na den sani. No. E fa bede un sani wang. Crioros masane.
dan da uma bele libisma ta pagronta puto. Da ubede uma speciala lid so libisma to. Mano, unu sani. Na wisani. Na las mata pagronta po. Trawan e libi gewoon. Bransisa. Wakata pa wet ma sorry. Als je dat eie drink. Maar dat ik drink, om drink zo. Maar de man heeft besteed het naar drink. Zo of they do. Maar nou, allemaal. Meeste van. No. Maar zo te was aan sal dat. Je moet bij drink zo aan staan, je moet bij drink zo aan staan. Maar de nou quick na staan dati. Dat zo aan de no sabi maar wie allemaal. Alasma Akomfo. Maar vanaf het begin, toch, bisma kon vinden uit van de kan manipuleren die bisma voor controle die bisma. En alles aan boom voor jou, no boom. Not no boom die jou. No, hey, no no boom. Je me kon dak, of je me kon sturo. Maar als je me kon dak, je moet vijf kan sturo zo. In be pot so. Is je santo die bisma? Is je santo? Hoe je het doet toch? Altijd wel die bisma op een negativiteit voor tak voor een trouwen. Omdat zij I want domineren. I want make you sabi tak. I want make you think tak. Make you think tak asabe moro you. Kan de een kan meka sani abanyi kan de een today. Maar you I take you favor day making. En te you making want change sani de. Maar te you making use a sani. In belobeng omdat na use making. En dan zo ade dat je in loop je srefi. Te you make you water in prijs dat I mean make water jong, water be sweetie wit, water be sweet, water be sweetie. Even dat. En ik gang opgeluchte gevoel bribi te go doen. In een gang no wat jong kan me no doen boom. Ook kan dit dati. No. Even bij pot 5 wiri, even 4 wiri of 3 wiri. In briti. Wanneer dat Akomfo make you do. Na dati, a negativiteit. Voor denk dat no ano go boom because this market. No. Ik was daar balans is dat. En dati na. Want toestaan is aan wie moest kon op ons srefi en kon tegen ons srefi taki loko anatrobi van me making. Maar mego positief net tapo mego boom fascine tapo comportement tapo mego boom fascine tapo en sa op sa adena de konfo an. Alla sa je do. Intaki je do in a neva tata en in de neer voor de kongo voor mama sete voor papa sei. Uko waka continua anu. Uko waka fuwasini. Uko waka fuwasu srevi. Tina de wansa gwasabana voor mama sei papa sei. Uchako, soma chako, fuko snapangami. Zolang je doet de woord to dat braranga sisa, mi kan tell you 100%. Asansa je doet e waka 100%. 100%. Na teri, sa je teri us revi toch? Want in het tempo was ma, je teri us revi, nanga de wansa be de before, en je de teri ananatata. Dat na 100. Maar de rest, na you. Na you je jezelf op na boomfassie. Ik verstaan Bransisa. En daarom Bransisa. Te res met taki abra Akomfo negativiteit. Dat zo'n tesotim kade konto. In ta koyere. Sa you sabi fu Akomfo jongen. En dat te de konto de altijd dat begin over de lobby met je barrière. Wie is de kerkisma? Wins kerkisma in kade kon. Wins brai payo omuitado ne guake. Ibus danga de wan direm aksi de yon. Sa you sabi abra Akomfo yon. Sa you sabi. Wan isab sana santo. Sa mo te gun brada sisa. Sana bigisani. A bigisani. Sa libis me denki. En son te wi ala me le denki. Dati. Son ding wan pesi dat so. Wan chimpisi. Maar libis me praseri taki konvo na san de afo fu yu liba baka. A dati.
No era. E de go teki na dati. Maar de ones de you convo. Srefi sana na tata senko. No me foto era. Ano you grandpa libabaka. Ano you grandma libabaka. Ano you tante you omutant libabaka. Want de lib noti you baka na baka. Tensei, tensei dati de go teki sani. De sanati de liba baka jiu. Maar de koos aan dat dat zijn kon jiu srefi. Ano deli de baka jiar. No no. Aingi akomanti napuku no. No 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 no. En dat na sani salibis mij tak altijd. Ja na de sansares ma me liba baka jime. No ano so ano true. En dat na aan negativiteit sa libit man. Ja, ina shi na de sanfen grandma grandpa di sita bla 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 story bla bla la so non se de taki. Dalma la dia da obiat kampo. Sonte sota de so. Ma muru furu ano de so. Omdat libis man no sabi. No ti abra convo. Dido de tak abra convo. Dido. En daarom waka pasti disi fuskorden en sode inom ko langa discussie na de tapu na gewoon isap sana convo. Winti op dat ja ino sabi anders ino bugot te keer want you na convo da lo kita fami na convo. Pitakin inawa yoka. Inawa yoka. Minasa. Dit is met deze dit is opstaan joh. Het geest gaat naar het graf toch. Abu Bego naar graf en het geest ook toch. Sana geest. Ana yorka. En baka yorka sayabi convo. Het tweede, hier met ik over het derde over aan de sanati. Hier met ik over convo. Boskopu drink en zijn sumecha de kom. Ana yorka. Na convo. Na srefi. Da ino kan taki tak mi you na dibri. Want if mi na dibri, dat betekent ja dibri toe toch. Because na sem mi na wan libisma ja wan libisma. Mi na yoka, you na yoka. Da faka you anders dan mi. Ano kan tak. Neem te dat god denk je dat je no corrider, no rigi jugu aan mi. God denk apesito dat je deze tegen mi atori. Is dat brasisa. En dat die na zo'n asan ook kan dus bigi discussie aan de marisi. Want je dus de mo kan alla so zijn na Bijbel en bigi dat de me kan bij de asama direct suma skriva Bijbel. San van de sabi ja ano was mas skriva Bijbel. De lei se liga. Deze na suma skriva Bijbel. Na Sanskrit aan de Bijbel at dat de me taki. Maar die no sap suma skriva Bijbel. No, tegen suma skriva. Oh, Jew schreef a Bijbel. Want Jew schreef a Bijbel. Hoe kan go luku, hoe kan go onderzoek. Nou, een Jew schreef a Bijbel. 100%. Aan a missie. En dido dan, brana. Ano de boom fugo discuss langa nanga libisma. Terego tak over a Bijbel. In so den wansani, sami tak sonet, dati one. Next morning, gratis. En tegen hem ik go denki. Ik go denki. Maar isa basani, a manipulatie toch. A manipulatie en het te komen weten, sumana ding, en vrede toe. Want je vrede den toch, want die takan den toch, do vrede toch. Para sisa, do vrede. Tere go tak, wacht joh. De go to denki na koso. Yo, asa, para ting ma basisa ting yo. Asal true yo. Want na ano wan luigen met tak jaso wasani. Na true sani. Zij de kerk ma ekibri ala soort geheima. Zij de so soma ningre mus den iwan bigi kathedraal. So soma ningre umas de of de man op umas map apata. Zij dat sanati. Nou, een sect. Tuurlijk. You know.
no, we gaan gewoon bende. You know? Ik was dus met deze. Want we allemaal naar libisme. Zie je plotseling apart. Hoe dan? Doe nog branches dan. Daarom moet ik gewoon ze versluiten af. Want ik gewoon die de branches af. Tegen ons op was niet, hè? Go onderzoek. Tegen ons af van Senegal, een Jew tempel. Go vinden een rabbi, you know, a priest van a Jew kerkie. Tegen iemand go luku of zoeken wat je een Jew maakt, tegen iemand go luku van de mij doen. Een moslim iemand go luku van de doen. Daar go luku, want de mij met kiko. Go aan Roomse kerkie luku, go aan zeven de luku van de doen. Dat je zo'n kerkie gaat, je acties hebt, jongen, zou je mij doen, ja zo jongen. Je skreki, destaan zou je mij doen. In de kerk, je acties hebt, want alla so staan je zie de manga wiro, de manga anga wing, de manga alla so sani. Dat im luko bon tu bransisa. De staan zou je mij doen. De im luko de staan zou willen komen maar edu. Nou ben je aan het de mij abdatera sani, de ma tek asani, dat de mij draai asani. Die de vasti, het goede kant de mij kade srefi, dat goede kant. I was dan toch? De mij tek wat de mij nakitak tapi ete, maar tak de mij dopio. Zede maar tek weer wat rap, nog zie weer wat rap tek wat de mij wasi, ino wasi. Nou zelfs aan de mij door apera. Ja, maar de man draai hier sani. Kom ik de, Francis if allemaal moest gelukkig fini sa de mensen doen, dan ga je zien dat deze mensen de man draai asani kopot de fasi. Daarom Francis uno musu lasu srefi no one thing taki je troe je srefi. Wie zal makai kontap je pasti hoor je srefi tranga. Brevi tapan na tatana trobi sang. Ana trobi waka in fire, ana trobi waka in watra. Ate in taki me waka ina neva na ina watra disi. Na neva na me waka tapas tong disi na tap a fire disi. Na me guina busi ina neva na de Akomfo wana de chami. If winsam say na busi temi waka go. Wins mi shiwan tigri, mo waka mita tigri. Dati. Bransisa. Dit is het programma Akomfo na wisani met een kugrantangi na ngale speki na sakapasi duko acha program Akomfo na wisani. Bransisa komi baru dape wan bigi audite wan tape na Facebook na YouTube brada Albert Pinas odi hanging around odi na sade odi Johnny Jones dape na ini anem emi abebo ma elke geval zoals sani mana tata kodre Jarida Mosea odi Reggie Raymond Blackstone odi Chanikoya odi Nasade Heida Emmanuel odi Samantha Cairo Davids odi Granny respecti fasi lau kone dapat na Aruba konde mabe boom. Miana ana odi Robbie Morgenstone odi respecti brada. Moi. Ja. Sigrid Bond odi Granny Vera Dornkamp Moeder papi dapat na in kauna odi Dank je mensen dat ben kauna familie Dornkamp odi Brigielle Ella William odi goeiedag odi Elsa van Dam Reisen odi respecti grana sa kapasi Divine odi Franco Slager odi Melan van der Veer moeder dapat na ini Zwalla met vader nanga Michelle dapat odi respecti nanga sa kapasi Zentje Garden odi Zentje Mushabella bla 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 watori ko sa di nobeli moromar
Deze week wat kom ga ik bellen, maar alles maar bel me zijn misani kom. Ik heb alles, mijn piki alles maar Tamara misa piki alles maar door. Als maar zij bel me nou, ik kan niet praten en ik moet ook weg zodra abra programma is. Ik moet gaan straat toe. Doordat me nou maar piki nou was maar. Odi Sheila class, odi Melbourne W Serio, odi mundo da pena ini. Rotterdam mga weli, mensen, dis na bra pe u kan bestel u keti, u mooi keti, u kra keti ini wasani sa o meki abradi se meki. En telefoonnummer is te bereiken op mijn website mensen, if u go a telefoon en tappen en if u hebben van u kan contact me. Ja, Milan van der Veer, odi, dat is moeder. Frans Cairo, odi, grani respecti fasi. Srana Uma, odi, Malin Afusensi, odi, Harold Pauwgaard, odi, Houten, odi, John Held, odi, geluid is zo weinig, bro. Wat geluid saka? Ja, mi ben ook lang was aan dit toch binnen mijn makkie zijn. Ik probeer dat te doen, maar sabi denk ik moet change a camera op een camera. Nanga asali si en modu antrasane. Ik ben bezig met mijn mensen. Taisha Hal, odi, Henry Denan, odi, Orlando Steenbach, dat ben ik België, odi, Henna Linger, odi, Elaine Brainhart, odi, respecti grana nga sakafasi, Inis Wijnaldum, odi, Missy Diamanti, Anna, odi, John Helder, odi, Bremi van der Veer, Bremi Faide, Bremi zit in Groningen, in Tatakondre. Mirtje Larijn, odi, Jim Lawrence, odi, Florenstein, Bernstein, odi, Harold Bouwgaard, odi, weer Cecilia Breinhardt, odi, odi, en Nienke Celine Hoogdorp, odi, en Aladdin Samino, Si, Brada Sisa, me baru een beetje odi tapasone bakken. Ik was genoveerd, op Jaman genoveerd. Dit was het programma Akomfo na Wisani. Vandaag is 29 januari 2023. En me baru dapat een beetje odi inane para neva tata obja. Garo fu garo, komfo, chima fu chima, kabra fu kabra, prove fu prove. Odi mensen, goeiedag, goedenavond, odi.